Goedemorgen, goedemiddag, goedenavond, mijne mensen. Fa a waka nanga ala sma, mi hoop tak ala sani e go bun. Mensen, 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 ik heb een oproep voor de vicepresident van Suriname en de president van Suriname, Chandrikapersad Santokhi, nanga voorzitter fu ABOP, Ronnie Brunswijk. VP, nownow. A de na yu mofo doro fu sori san yu man du. A de na, ik ga in het Aukaans, want na Marowijne. A de na yu don mofu now fu yu sori san yu man du. Den sama fu yu fu Marowijne, den sama fu wi fu Marowijne, abi yu hulp nownow, den taanga fanowdu, vicepresident fu Saanan. Den abi yu hulp taanga fanowdu nownow, den wani si sama na yu tuutuu. A tuutuu kon kaba nownow, den nownow un wani si sma na yu, mi e daag yu uit, VP. Mi e daag yu uit taki nownow de yu mu sori yuseefi go miti den sma fu yu. Nownow yu mu sori yuseefi go miti den sma fu yu. Di yu ben wini stem, yu ben taki Chan mu fika Marowijne gi yu toch, a mu fika a binnenland gi yu toch. Yu o seeka a binnenland meke a seeka foto. We na dati a man e du. We nownow de Albina pasi tapu, neks nái kon, neks nái gwe. Dus nownow de na yu call. Na yu call fu yu sori den sma, luku o langa kba den sma e klage fu a wataa anga a stroomprobleem. Sama abi EBS? Na ABOP abi EBS. Toch na ABOP abi EBS, na ABOP abi SWM. Toch un e fika den sma e pina so, den sma abi yongu pikin. Omeni sma de ape abi yonkuu pikin. Taawan den pikin fu den mu go na skoo, dan na liba den pikin mu go wasi fosi den man kon meke den klaar fu go na skoo. Dan o lati den o doo skoo? Wel, nownow de a de a yu mofo doro. Chandrikapersad Santokhi, mi wani si nownow de. Of san mi e denki taki yu na wan president, mi wani si a resultaat fu en nownow. Mi wani si of yu inderdaad leki san mi e denki. Marowijne, Albina abi yu fanowdu nownow de, Chan. Albina abi yu fanowdu nownow de, Marowijne abi yu fanowdu nownow de, sma no abi watra anga faya, ma elke maand moeten ze betalen. Ala mun den sma mus pai fu watra nanga faya, ma den no e feni a watra fu gebruik, den no e feni a faya fu gebruik. A no kan so, Chandrikapersad Santokhi. Vicepresident Brunswijk, a no kan so taki dati den sma fu yu e pina so, dan yu e sidon e luku fa den sma fu yu e pina. Nownow a no grap sani un de. Nownow a no grap sani un de. Sori yusrefi nownow de, man. Yu taki yu na kownu fu den Marowijne toch, fu a binnenland toch. Yu na kownu fu Okanesi sma, yu taki toch. Dan yu sori yusrefi, RVM vergadering e hori ala woensdag toch. A e hori ala woensdag, teke beslissing, bang, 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 yu seeka sani gi den sma, den sma e dede dape sondro faya anga sondro watra, yongu. A gei enke un na a toobi. Dus fa un e si a sani eigenlijk? Fa un e si a sani eigenlijk, a regering disi? Un denki taki dati Ndyuka sama na sama no? Un denki taki den Ingi baala fu un anga sisa a na sma no? Na so un e si den binnenlandse bewoner no? Den inheemse nanga den tribale, un e si leki wan no libisma no? Un drai anu para boto, yere, den man. Un drai anu para boto, want un e fuck a heri systeem op ini a kondre. Un e fuck a heri systeem op, dan na unu abi EBS. Hoe dan? Na ABOP abi EBS. Hoe dan? Na unu abi SWM. Hoe dan? Un seti sani go miti den sma, yere, den boi de ini a faya son dape, yere, den e wakti, yere, fu un go losi a probleem op gi den sma, yere. Den sma abi yongu pikin san e go na skoro, den sma abi beibi dape ini a kondre, yere. Luku omeni beibi e dede dyaso na ziekenhuis, na academisch ziekenhuis dape, na weri weri, omdat un vorm a regering dya, un no vorm fu sidon dape fu yepi. Un vorm dape fu vernietig a kondre. Wel, nownow den sma abi un fanowdu dape na Marowijne, Chandrikapersad. Mi wani si of yu no o lon go nownow de. Mi wani si of yu no o go, want Nickerie yu ben man go, wel, luku omeni tractor yu bai poti dape gi den sma fu yu toch. Un bigin hari go yepi den sma na Marowijne, yere. Marowijne zijn ook mensen, daar wonen ook mensen. Daar wonen ook mensen. Winsi fa un e bonk wan loro kon ertussen. Ma na libisma e tan dape, yere, VP, na libisma e tan na Marowijne, yere. Go yepi den sma, yere. Go yepi den sma fu yu dape, yere. Den sma e dede dape, yere. Watra no de, faya no de, ma ala mun den sma mus e pai keihard. A no kan so toch, a no kan so toch. A no dati den sma stem gi, yongu. A no dati den sma stem gi, un go yepi den sma dape, man. Ya toch. Ei, un teke mi a ini lobi ini, yere. Mi e tan feti gi Ndyuka sama. Mi no abi fu de a ini Ndyuka sama partij fu fight gi busikondee. Altijd mi e taki a sani de, mi no musu fu go bondru fu fight gi busikondee. Dus den sma, un de a ai anga san e miti un ya so, mi e howpu taki a de wan eye opener gi un, meke un si taki. Mi á o taki a pisi de, ma mi e howpu taki a de wan opo ai gi un, meke un si taki un e dede a wataa, sama á de fu yeepi yu. No wan sma no de fu yeepi wi. Daarom mi e meki a video ya so, meki mi luku sma o saka kon anda fu kon yepi wi losi a probleem. Of tyai wan nyun kasi kon poti direct gi a stroomprobleem. Seti a watra systeem, meki a watra kai kon. Ah, gedonder.